Praise the Lord, Hallelujah. Ani khristo ni takuk teibo kukrok. Padiseng tini kaitorni kwtharni bisingtui thaisa thaini srumung nalainai. Kaitor kaham bini hamjakma paiplaiba bini khairakma paiplaia. Jotoni sakawono tei jotoni no nukungono kaitor hamari rwdi tongthung. Amen. Seng tini knalainai kaitorni Borok no tei kaitor no topnai rok no sak nangnani tei joto borok no borom khlainani kaitor chuno kaisa kokni bisingtui sawai kharu. Praise the Lord, Hallelujah. Sung saiman kha khoroksate khoroksana hamjak lainani khoroksate khoroksano chubasu khlainani bagwi kaitor chuno hai hnai sawo Alam bagatan bisingtui kaitor chuno hai hnai sawo norokni borok no hamjakdi norokni kena ari rok no hamjakdi norokni hamya khlaine rokni bagwi kaham ungni hnai sari ani khristo ni takuk teibo kukrok tabuk sini langma wo khoroksate khoroksana hamya salaimani khoroksate khoroksani bagwi kok naislai laima kok samani khoroksate khoroksani bagwi naislai laima kok samani kwbangma phai nukjagwi tongo ani khajani takuk kukrok aboni bagwi kaitor sawo khoroksate khoroksani bagwi suri lainani hamjak lainani tongthokma tubu lainani tei thansa ke tongnani bagwi kaitor chuno snamai ruo phia tabuk sini langma wo naisigi naike khoroksate khoroksano hamya salaimani se bangkuk siwo phia abo kaitorni musungteiya kaitorni raidateiya kaitor nayo joto thansa ke tongnani bagwi ani khajani takuk bukuro ani sini motha sini nukung sini society wo abo haida ngitong wansop lai nei jingbo Khorgas borok nono majra berkhe a borok nono majra taberdi nei sabu bini bagwi suridi nei khorgas ni bagwi ko hamya sake neng bini bagwi kaitor inthani wo surimung tubudi nei kaitor pok sabu ani khajani takuk bukuro khorgas sini bagwi ko hamya sake sung jore mani walainani amose chini langma wo phai payu aboni bagwi sungbo o bible ni kwthaitui elem kwtharni kwthaiti ke khoroksate khoroksana hamjak lainani bagwi sung tabuk tiarda tong nini bagwi khoroksa borok hamya kok sabui tongmani abono nung nakanani bagwi nung tiarda tong phia elem kwthar hai ni so khoroksa borok nono nice lekhe nono jore khe nung bini bagwi kaitorni thaniwo yaphari rwdi hnai kaitor saka phia nung tabuk tiar kering ke nung tabuk ni simi tiar khlainani bagwi saitodi. Praise the Lord, Hallelujah, Hallelujah. Kaitor sung saka buino nung majra taberdi buino majra berkhlai nung majra berjagano hnai sabu tei nung kaham ungnani bagwi sung joto borok no kaham haipano aboni bisingtui soitan chini langmawa borokni bisingtui no sini takuk bukuroni bisingtui no soitan chuno phemroknani bagwi abo khriyo kcharnani bagwi chuno tubui phayo বিশেষ kai kotma kaham pinnai rokno no abo hai besi khlai tono karon kotma kaham pinnai no bo nargei mankhe kwbangma borokni langma slaijaknani tongmani tei slaijak ya ngei mano hnai soitan sawi manai kotma kaham pinnai rokno no bo besi amo hai berok mung tu kristoni takuk bukurok aboni bagi khoroksa sini bagwi sini langmani bagwi kau hamya sake nung bini bagwi kaitor ya pharai rwdi kaitor amno thik khlainai nin phora kathano ringdi phora kathar nono chubanai kha bainani krei kha khamnani krei tawanani ta kiriri kaitor no se ya pharai rwdi kaitor no nung suriwei tongdi kaitorni kokthaino nung elem bagni bisingti khlai kopiri tongdi kaitor no chubanai kaitor no hamari rnai kristoni takuk bukurok jarawa sini langmawa sini mathawo sini nukungo obahai rok nukjago aboni bagino ang norno o message rena musungo
sini nukung sini para proti besi te kebang momotharawo obohai engke जों koroksa te koroksano nakarnani nango o nakarnani bagai o borom runani bagai sini langmawa busukse nango mani nakarina nangai nung koroksano nakari manke suk nahani sini apabo jorawa जों mistake ni tangke sayang ni tangke bosuno nakarnai bosuno kogrumani tungu ani khazani taku bukugrok phaidi जों tinini simi koroksate koroksano nakalaina ni bagai chaitolayan koroksate koroksano hamjak mani bisingtei kok kejang salayan hamza muni bisingtei tansa nglayan kaitorni mungno jingni sa khlaidaiwana neng ni buini sayano mazra tabeldi neng nini saya buini saya nei sipano neng kebono mazra tardi a mazra remani sarsa neng bo kaitor bai mazra rejaknai o borok jes sipano saya klai tongdun kaitor sebono bustumnai angya nengya angya nengya obustumnai awa sini kaitor sebo bustumnai abani bagai khristo ni taku bukugro elem bagtar seno srai srai ke punugo buino Rwdi hake nengbo buino rejakanen khristo ni taku bukugro जों borokno respect renani nango sorman renani nango tamo bura tamo bersek tamo serai tamo khonai जों jotono respect renani nango tei tamo pora kali borok tamo pora genang borok जों borokno jotono respect renani nango jotono kaitor bai snamjak borok rok kaitorni besarok जों joto borokno respect ruthai nung buino respect rike nung bor jaknai nung buini bagi kaham khlaike nung bo kaham khai jaknai nei kaitor जों elemba kwtharni bisingti sawik naro ani khazani taku bukugrok जों taboksini mothawo biseski salayo omohai phana hamya omohai phana hamya omohai phana hamya kebangma message phayo kebangma borokno salayo pia abo kaitorni kwthaini bisingtei abo krei kaitorni raidawo kaitorni niyomo o kwthai krei kaitor saka korokjasuk hamya klaike bi bagai kaitorno yafarai rdi nei elemba kwtharsawo pianeng tabok neng yafarani bagai tiarato omahai borokno ni mokol buskang nuke neng yafarani bagai tiarato jodi no neng tiarato ke neng yasko sungai kaitorno o borokno neng yafarai rdi jerobo o langma slaijagai kaham jagawa phai manani bagai kaham jagawa tongui manani bagai thansa ke tongui manani bagai जों borok rok jotono hamsak lai tongmanani bagai poragathar bai जों kobor jagai joto jarabono tongui manani bagai kaitorni kwthaino bujui mannani bagai kaitorni raidano rakhogui manani bagai amose jini respect rok kaitor phurungmani kwthaino yasagai mannai kaitorni kwthaini bisingti borokna hamjagi mannai borokno khairogi mannai chubasu khlainai borom renai amose belake nangkuk mani kristoni takukte bukugrok abani bagi phai sungmo tinini simi o kaitorni kongni moteti ke tonglayen praise the lord hallelujah amen